Хакасиядағы чайаачылар туразы 2018 чылда апарған тоғыстың салтарын итті. Пу чыл чайаачы улусха уғаа тӱзімніг полды. Кӧп саннығ иир тоғазығлар программазы тиксі республиканың улуғ-кічіг чуртағҷыларына тузалығ полған. Оларның тоғызы чонны книгаа тартарға, постың чайаачы оңдайын тилідерге кӧстепче. Іди хоос сӧстернің авторларын чыып, чылығ тоғазығлар иртірілгеннер. Наа ла пазып пастапчатхан устарның паза саблығ писательлер аразында палғалыс пиктелче. Піліснең ӱлезер оңдай пирілче. 8 чыл, 15-35 частығ чиит авторлар удур-тӧдір чоох алызып, сағыс-кӧгістерін алғытчалар. Пӱӱл андағ тоғазығларда 38 кізі араласхан. Аннаң пасха аалларда олаңай чонға аймах піліс пирілче. Иң хынығ мероприятиелер иртіргебіс піс районнарда. Ол полған цикл выездов «Родной язык — душа народа». Пістің хакас тілінең пасчатхан чайаачыларды апарғабыс прай районнарда, аймахтарда полғабыс. Чайаачылар позының хайди олар пасчалар, хайдағ кинделер сығарчалар, аның ары олар чоохтап пиргеннер. Пазағы чылда кинде сығарар киректе алызығлар пол парарлар. Аны амды хазна ізенмин, пос кӱзінең сығар турарға килізер. Пӱӱл пасчатхан улустың тӧрт киндезі чарых кӧрген. Оларның ӱзі хакас тілінің паза пірсі литература лагерінің араласчыларының чыындызы. Пылтыр тізең читі кинде сығарылған. Пу кӱн чайаачы улустың кӧңнін паза пір ниме кӧдірді. Тігі чыл, хайди чоохтанар, 10 чыл пу чайаачылар туразына, мин аның тӧстегҷілернің пірсі полчам, но пістің мының алнында пастына пазапчатханда, іди книгалар идӧк асхынах сыхчаң полған, анаң соонаң маңат ары сыххан. Пістің писательлер пірігізінің 70 чазы полча, анаң ары ол нимелерді прай піріктіріп, и піди піс писательлер аалларҷа чӧріп, сағынчам, піди чылығ полып соох, пастирғы чыл тооза, анаң сағынчам, тігі чыл улам тӱзімніг полар. Хакасиядағы чайаачылар туразының пӱӱлгі тоғызы чахсы паалалды. Пазағы чылға наа пӧгіннер турғызылды. 2019 чылда саблығ хакас писатель Михаил Еремеевич Кильчичаковтың адын хумартхылап, аның 100 чазының палғалыстығ иирлер иртірілерлер. Ідӧк театр чылында орындағы драматургтарның чайаачызына хайығ салалар тіп ізеніс пар.